Кульбит. Тоби, Кульбит. Тоби, Але. Але. Ай, браво. Але. Жан-жануарлардың тілін тауып, цирк өнеріне баулу шеберлікті талап етеді. Себебі олардың әрғайсын үйретудің өз әдісі бар. Мысалы, ит адамның тілін түсінетін ең ақылды жануар. Оны ұрып соғып айтқаныңа көндіру мүмкін емес. Жаттығуды жақсы қайталау үшін тәтті берсең жеткілікті. Ол үшін тәтті ынталандыру сыйлығы іспетті. Қазір дүние жүзінде 400-дей иттің түрі бар көрінеді. Жалпы итті ең алғаш біздің заманымыздан 15-10 мың жыл бұрын қолға үйрете бастаған екен. Сонымен итіңіздің тілін таба білсеңіз, мына жаттығуларды бірге жасап көріңіздер. Аборт. Аборт. Тоби, Але. Оф. Тоби, Але. Але.